Siempre me gustó la arqueología. Bueno, empiezo a estudiar antropología en la UNED y me parece algo muy interesante. Creo que es algo que debería hacerse más a menudo en las excavaciones, porque le da a la gente la oportunidad de conocer de primera mano en qué consiste el trabajo de los arqueólogos y creo que es muy interesante. Yo pienso que debería venir toda Pontevedra a ver lo que hay aquí. Pero a nós a vertente que nos parece máis interesante é asociar. Saberémoslo con máis precisión. Entón, un que se poña dende aquí atrás. Entón, con que teñades iso. Versión bruta, pero como CSI. Es mejor tomar ese mes. Existen materiais, como podería ser aquí o susto que estaba por riba, entón, e cando vamos deste xeito. Repetiría sempre que pudiera.